Blwyddyn newydd, rhaglenni newydd. Helo, Crosans! Byddwch chi ar yr awyren a gyda'r llewod? Na, fi'n mynd i aros gytre i edrych ar cadael yr S4C. Yn y flwyddyn newydd, cyfres newydd sbon, y studio gefn. Dyma eglwys Sant Peter. Eglwys hynna Prydain. Dagi bach yn mynd i'r ffeiliad, newydd ag o tro byth. O'r doniol i'r dwys. Mae fel gorchu dros y ddinas a... Heddiw, da ni'n mynd ar batrol efo'r milwyr tu allan i'r cam. Sbeth Gwynedd. Ddim yn gwybod beth sy'n digwydd o un diwrnod i llall, o un awr i llall. Fe fydd amball stori'n syni. Amball un yn syfrdanu. Mae'n edrych yn lot o hwyl, de? Myned i fynd. Wledd o gyfresu poblogaidd. Fe hyn werth i weld. Siw mae pethau gytre. Good gahan. That's why slowly then, 3,005 years. Mae'r gyfres yma siŵr o fod yw'r un mwyaf anodd gyda sialensau ni wedi trefnu eriod. Tisien crofti. You want to watch? Carol on S4C. Any good? That's right. Tidy. Follow that car! Blwyddyn newydd ab yna wi. Yeah! Croeso i Cegin Bryn. Pa byna bus? Arlwy chwaraeon o radd fleina. Pawb i weld wedi mwynhau yma. Y flwyddyn newydd, S4C, calon cenedl. Yn Gramba?